Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah banyak memberikan nikmat kepada hamba-Nya. Le that nikmat nyang geubri lé Allah kepada geutanyoe. Bék ilée Teungku meutuwah taneuk peugah nikmat-nikmat nyang na di luwa geutanyoe, nikmat-nikmat nyang na bak badan geutanyoe, nikmat-nikmat nyang meuleukat bak tuboh geutanyoe, nikmat-nikmat nyang na bak anggota raga geutanyoe. Nyan mantong Teungku meutuwah, han ék tabalah nikmat nyan deungon ibadah-ibadah nyang ka lheueh geutanyoe peubuet seulama nyoe. Kareuna seumayang geutanyoe tatuoh padum treb kah, zakeuet, infak, wakaf geutanyoe tatudum padub kah, puasa geutanyoe tatuoh kiban daripada kualitasnya. Ibadat nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, taék haji, tajak umrah, padum goe ék, padum goe jak, tatudub kah? Padum na le kualitas, bagaimana kualitas salat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, umrah kita, semua kita bisa mengukurnya. Kadang-kadang ibadah nyan Teungku meutuwah nyang ka lheueh tapeubuet bék ilée jiôh tapeugah, seumayang geutanyoe nyan ka tatuoh seulama taseumayang. Berapa rakaat salat kita yang khusyuk di hadapan Allah? Maka ibadat-ibadat nyang ka geutanyoe peubuet, kadang-kadang jangankan untuk tamong syeuruga Teungku meutuwah, jangankan untuk tamong syeuruga, tapi untuk tabalah nikmat-nikmat nyang geubri lé Allah keu geutanyoe, nyan mantong kadang han ék tabalah. Walaupun Allah memang hana geuyue balah dan memang han ék tabalah ateueh nikmat-nikmat nyan, sebagai bentuk daripada geutanyoe tasadari akan droe teuh. Nikmat nyang na bak tuboh geubri mata lé Allah. Ngon mata deuh takalon, ngon mata deuh ta-eu, ngon mata deuh taglib, ngon mata jeuet taluem. Gara-gara na mata Teungku meutuwah deuh ta-eu toh ata tanyoe, toh ata gob. Gara-gara na mata kita bisa melihat mana milik kita, mana milik orang. Gara-gara na mata jeuet talhôh toh moto geutanyoe, toh moto gob. Gara-gara na mata jeuet ta-eu toh rumoh tanyoe, toh rumoh gob. Gara-gara na mata jeuet taluem toh peurumoh geutanyoe, toh peurumoh gob. Nyang kadang-kadang salah tapakée mata seakan-akan harta gob, harta geutanyoe, rumoh gob, rumoh geutanyoe, peurumoh gob, peurumoh geutanyoe cit. Sebagai bentuk kadang-kadang mata jalan salah kita gunakan, tapi nikmat mata neubri lé Allah. Siapa yang tahu berapa besar nikmat mata? Itulah orang-orang yang tidak punya mata. Nyang keu bak ureuëng nyan tatanyong, bagaimana besarnya nikmat mata? Meunyoe tapeubloe Teungku meutuwah padum miliar ibloe mata geutanyoe, padum reutôh juta ibloe mata geutanyoe, meunyoe yue tuka ngon péng 1 miliar ngon siblaih mata, hana mandum manusia, bahkan geutanyoe mandum han tatem tuka Teungku meutuwah. Nyan ban, nyan barô mata. Gohlom tapeugah jaroe, ngon jaroe jeuet tamat, ngon jaroe jeuet tageue, ngon jaroe jeuet talhuek Teungku meutuwah. Gara-gara na jaroe jeuet tapajoh bu, jeuet taculok lam babah, tacok ié taculok lam babah, nikmat jaroe neubri lé Allah. Ngon punyueng bisa kita mendengar apa yang mau kita dengarkan, bahkan punyueng geutanyoe ka geubatasi lé Allah. Punyueng geutanyoe ka geubatasi lé Allah, ék na jarak deuh tadeungoe. Paleng jiôh ék na jarak deuh tadeungoe, paleng toe deuh tadeungoe. Beureutoh bom ideh Jakarta, tanyoe taéh punteut meutuwah nyoe han teuganggu éh geutanyoe. Beureutoh bom ipat di Amerika, nuklir ipat di Korea Utara. Teungoh mangat takonsentrasi, tapeugét tugaih, tapeugét makalah, tapeugét berbagai macam kegiatan penuh dengan konsentrasi, han deuh tadeungoe ipat nuklir beureutoh di Korea Utara. Geubatasi peundengaran geutanyoe lé Allah dengan jarak jauhnya. Geubatasi pula punyueng geutanyoe nyoe peundengaran geutanyoe dari jarak dekatnya. Meunyoe na sidom meupaké ngon peurumoh han deuh tadeungoe lé geutanyoe. Kadang-kadang icok piréng lé sidom, lé sidom agam ipeupo keudeh u luwa rumoh. Han deuh tadeungoe geutanyoe paké awaknyan. Padahai kadang-kadang mungken sidom nyan tiep uroe paké. Tapi geubatasi punyueng geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Mata pih geubatasi. Sehingga tanyoe han deuh takalon peue na i likot pintoe nyan, peue na i likot poster nyoe, peue na i luwa blah radeh han deuh takalon, bahkan peue na lam badan geutanyoe hana tateupeue, peue na maka geuyue sôk bajée. Maka seandai jih mata nyoe tumboh pandang Teungku meutuwah, hana guna tasôk bajée bak malam nyoe, peue jeuet, kareuna barang-barang nyang na bak tuboh geutanyoe mandum deuh takalon. Hana payah lé sôk bajée. Nyan ban nikmat neubri lé Allah, gaki dan seterusnya le that meunyoe taneuk urai. Gaki jeuet tajak, jeuet tagrak, jeuet taplueng, jeuet tadong. Lidah geubri lé Allah, ngon lidah jeuet tarasa. Toh rasa phét, toh rasa mamèh, toh rasa tabur gara-gara lidah. Maka nikmatnya sate, nikmatnya KFC, nikmatnya ayam penyet, dan seterusnya, ét punyok teusagai, ét lidah. Lewat bak lidah trok lam pruet hana lé taturi. Toh sate, toh apel, toh anggor, bandum saban teungku meutuwah sebagai bukti daripada nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Neubri babah lé Allah, ngon babah jeuet taseumajoh, ngon babah jeuet tajieb ié, ngon babah jeuet tapiep, ngon babah jeuet tapôb teungku meutuwah. Gara-gara na babah ureuëng jeuet geupiem rukok. Ci bayangkan meunyoe hana babah ngon peue taneuk piem rukok, ngon punyueng. Hase teungku meutuwah. Tapi jeuet tapiem ngon babah. Beda ureuëng pih beda rukok tanyoe. Beda ureuëng beda rukok, beda profesi beda rukok. Beda akai beda rukok, beda usia beda rukok teungku. Aneuk muda piep samsu, nyang hayeue piep ganja, aneuk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Keurija kantô piep Marlboro, keurija beko piep nomor sa rukok jameun Panamas. Gudang garam, rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureuëng tuha. Rukok GP dipiep lé awak Medan, samsu itam dipiep lé ureuëng kaya. Aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya. Nyang ék jalo piep Marco Polo, keurija beko piep Sampoerna, nyang ba becak piep Komando, nyang jomblo-jomblo mirah mata. Hana mampu piep jih sabab gadoh laloe bak keudè kupi ngon wifi, hana kadang-kadang dimanfaatkan daripada babah neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe geuanjurkan supaya jeuet keu manusia, manusia manfaat. Óh tabuka kitab Imam Nawawi Al-Jawi, Imam Nawawi Banten meuurai inan, na peuet lhèe boh model manusia. An-nasu, kata beliau, salasatun, bermula manusia itu ada tiga macam. Na lhèe boh tipe manusia inoe kota Lhokseumawe. Tipe yang pertama, kata Imam Nawawi Banten, masalul ghaza, ada manusia keperluan kita kepadanya seperti keperluan kita terhadap makanan. Na peureulèe tanyoe ureuëng inoe kota Lhokseumawe lagèe peureulèe keu makanan. Kiban lagèe peureulèe keu makanan, tiep uroe, tiep saat, tiep kutika peureulèe keu makanan. Meunan kheueh peureulèe keu ureuëng nyan. Soe teuma ureuëng nyan? Neupeugah lé Imam Nawawi, "Ai humul ulama, merekalah para ulama yang tiep saat, tiep kutika, tiep watèe geutanyoe peureulèe kepada para ulama, pada alim." Bahkan Imam Abu Hanifah mengatakan, keperluan kita terhadap ilmu jauh lebih perlu daripada keperluan kita terhadap makanan. Meunyoe makanan siuroe lhèe goe teungku, tapi meunyoe ileumèe tiep detik, tiep jeuem, tiep watèe peureulèe, maka kebutuhan kita terhadap ilmu jauh lebih perlu daripada perlu kita terhadap makanan. Nyan ban luar biasa peunteng. Bila geutanyoe na ngon teugadang-gadang, ngon teujeuet tapakèk, ngon teuna ileumèe, ngon teu luar biasa, dijak bak tanyoe dibi naseuhat dan seterusnya, nyan ngon lagèe nyan neupeugah lé Imam Nawawi, masalul ghaza, lagèe keperluan kita terhadap makanan. Na nyang keudua neupeugah lagèe nyan, masalud dawa, ada manusia seperti obat. Pajan peureulèe ubat? Sigoe-goe teungku meutuwah. Sigoe-goe peureulèe ubat, hana sabé-sabé. Peureulèe Panadol watèe sakét ulèe, peureulèe OBH geutanyoe watèe batuk, peureulèe Lasegar watèe panas dalam, peureulèe keu Adem Sari watèe keunong sariawan, peureulèe keu Oskadon watèe peugah linu. Nyan ubat-ubat nyan pajan peureulèe? Watèe keunong sakét. Tapi na manusia kad dawa, masalud dawa seperti obat. Sigoe-goe sagai peureulèe, meunyoe sabé tameungon ngon ureuëng nyan, tanyoe-tanyoe jeuet keu lagèe jih. Tanyoe-tanyoe ikot-ikot akai jih dan seterusnya. Masalul ghaza, masalud dawa. Nyang keulhèe nyang leubeh parah, masalud da, seumpama peunyakét. Na ureuëng jih lagèe peunyakét. Lagèe peunyakét ureuëng. Peunyakét, tidak ada orang yang mau kena penyakit. Hana manusia nyang galak keu peunyakét. Hana manusia, bahkan tiep saat, tiep kutika tameudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn beuseuhat." Hana galak teuh keupeujeuet beukeunong peunyakét. Na ngon-ngon geutanyoe, rakan-rakan geutanyoe, masyarakat geutanyoe, "Hai, keu inoe punteue di gampông lôn deh." Inoe teutap hana. Di gampông lôn ramé deh. Sabab ilôn talôn ceuramah meunan, Teungku, talôn ceuramah inoe lôn peugah keudeh. Taceuramah idéh peugah keunoe. Kada seperti penyakit. Penyakit nyoe kadang-kadang kon hanya iduek bak masyarakat. Kadang-kadang iduek bak pimpinan, kadang-kadang iduek bak bawahan, kadang-kadang iduek bak atasan, kadang-kadang iduek bak karyawan, kadang-kadang iduek bak murid, kadang-kadang iduek bak teungku. Bak teungku iduek jih penyakit-penyakit nyan. Maka lôn baca bak WA baroe tuléh na lé ikritik lôn lé peue. Ipeugah teungku na peuet boh macam. Peuet boh macam teungku. Peugah inan, model teungku pertama, model teungku lagée ie ujeuen dipeugah, lagée ie ujeuen bunoe. Nyan ie ujeuen watée rô dum ho keunong jih. Kon hanya ipunteuk sampai kandang meurumpok ujeuen. Kon hanya siat nampak ka iteuôt ka. Blah rot deh pih meunan. Ujeuen watée itoh nyan hana piléh kasih. Oh, nyoe keupala dinas meurumpok ujeuen. Oh, camat hana meurumpok. Hana mandum meurumpok. Pimpinan wali kota, wakil wali kota meurumpok ujeuen. Pat blah rot deh ureuëng rakyat jeulata hana meurumpok ujeuen, meurumpok. Mandum meurumpok ujeuen. Nyang maksiet meurumpok ujeuen, nyang kafé meurumpok ujeuen, nyang muslim meurumpok ureuëng, nyang mukmin meurumpok ujeuen, mandum meurumpok ujeuen. Hana beda toh ureuëng gampông, toh ureuëng kota, toh ureuëng gunong, toh ureuëng laôt, mandum keunong ujeuen. Jih na teungku model lagée nyan. Jadi ho nyang geujak geubri naseuhat. Suboh, sigohlom seumayang suboh ka geuteubiet. Meunyoe ngon honda ka keuh ngon honda, meunyoe ngon moto ka keuh ngon moto. Ho geujak, geujak bi ie ujeuen, geuplè ie ujeuen keu masyarakat. Hana piléh-piléh kasih. Ka mantong, oh, nyoe partai A tabi, partai B bék. Hana, mandum partai A, B, C sampai Z mandum meurumpok iéleumé. Mereka guru-guru kita, para ulama dan seterusnya. Nyan lagée ie ujeuen. Nyang keudua lagée ie mon teungku. Kiban model lagée ie mon, laksana air sumur katanya. Kiban ie mon, nyang meurumpok ie mon nyang na tima ilée. Nyang keudua nyang tem jak bak mon. Nyang keulhèe nyang tem crông ie lam mon. Sabab na ureuëng na tima han geutem crông saban cit. Na teungku kadang-kadang geuduek i rumoh gobnyan, umu ka tuha, usia ka lanjut. Ada kalanya na teumpat, na balée gobnyan, na majelis taklim dan seterusnya, tajak keunan bak gobnyan talakée iéleumé. Nyan teungku nyan lagée ie mon berarti beuntuk jih. Teutap geubi siraman-siraman rohani kepada umatnya bila ia datang ke rumahnya karena ada uzurnya dan seterusnya sebabnya. Nyang parah nyang keulhèe teungku. Model teungku lagée ie PDAM. Nyoe nyang hék teuh. Kiban ie PDAM, meunyoe hana tabayeue ikoh taloe. Meunyoe hana tabayeue ikoh mete. Nyoe nyang yo teuh. Kadang-kadang ladôm pih hana mandum, hana teumasuk lom. Ah, nyoe na péng geutem ceuramah. Hana han geutem. Ha, na ladôm-ladôm, tapi ka inoe Jakarta idéh. Ha, inoe hana, ilôn pih hana lagée nyan, biasalah. Nyoe ilôn lôn jak keunoe ikhlas lillahi ta'ala teungku. Hana maksud tujuan laén-laén. Oh, untuk teukeudi lheueh ceuramah geujok, alhamdulillah. Oh, meunyoe hana geujok, wah, parah kali lah. Ha, meunyoe geubi lôn cok. Ya, meunyoe geubi lôn cok, man tuwoe geubi lôn peuingat. Inti jih taneuk peugah na model manusia lagée nyan. Teungku, pih hana mandum lôn peugah, hana, biasa i Aceh hana, nyang na i Jakarta idéh. Nyang leubeh parah lom, nyang leubeh peuet, nyoe nyang cukup luar biasa parah. Kiban model lagée ie got. Ie got tajép han jeuet, tatui seumayang meunajih. Na model-model lagée nyan, keumudian watée taéh sampéng han teungoh teuhanyi cueng khieng khép meujampu dalam. Na model teungku-teungku hana mandum tapi kon inoe. Nyoe ceurita gampông lôn idéh. Nyan buet lam gampông provokator nyan. Lam gampông provokator, nyang peugah apa jih hana paih, teungku jih hana paih. Nyang paih droe keu sagai. Nyoe dari deh hana paih, jih hana paih, jih hana paih, hana paih. Nyan hana paih nyan, nyan bék neupakai nyan. Cit hana paih. Nyang paih droe keu sagai. Nyan meunyoe tapeugoh jadual, gobnyan ju taboh keu khatib. Gobnyan muazin ilée phon. Gobnyan muazin, gobnyan baca tanbeh, gobnyan khatib, gobnyan kamat, gobnyan imum, gobnyan baca doa, gobnyan aminkan, sidroe gobnyan inan. Karena han mungken. Nyan nan kadang-kadang sifeuet-sifeuet dengki nyang lagée nyoe rupa. Nyoe payah tahilangkan, apapun bentuknya. Ada kalanya nyan sifeuet-sifeuet nyan na bak-bak ureuëng laén. Kadang-kadang jih na antar profesi, antar doktor. Pakon rot deh le that pasien, pakon rot noe hana pasien. Pakon rot deh pat ureuëng meukat bakso lagot, got that lagot. Pakon nyoe kumeukat es krim hana lagot. Pane lagot teuma takeb na meukat es krim musém ujeuen teungku. Han lagot, karena Allah ka lheueh bagi-bagi raseuki. 6 buleuen raseuki ureuëng meukat pisang goreng, bada. Musém tu, musém leupie. 6 buleuen raseuki geubri lé Allah keupada ureuëng meukat es krim, dan musém seuuem. Nyoe tanyoe musém ujeuen meukat es krim. Han cocok lah. Sehingga kadang-kadang watée tawoe u rumoh geutanyong lé peurumoh, "Bang, na lagot bunoe?" "Kiban lagot, nyan kalon ujeuen ngon paih raga, tanyoe tameukat es krim." Kana awak peurumoh geubri saléh, "Hana masalah bang, neupeutamong laju es krim nyan tapeuseuuem tapajoh dua teuh." Pajoh dua. Nyan ban luar biasa. Nyan ban luar biasa. Karena ka geuatô lé Allah. Maka geutanyoe watée musém ujeuen, bunoe kon beungéh kadang-kadang ujeuen nyan. Ka ujeuen seubeuna jih na ceuramah bunoe, na dakwah, ka beuo taduek lam meuseujid, leukit macam ju macam, macam alasan. Padahai watée ujeuen bunoe, nyan bakso koko i kota nyang meukupruk lagot. Nyang pat bakso i kandang pih meukupruk lagot. Nyang seubagian-bagian seuuem cit bagian nyoe, uroe nyoe, malam nyoe, meuteumé raseuki ureuëng keudè kupi nyang peunoh malam nyoe. Geubri lé Allah. Kadang-kadang bunoe watée tajak boco ban honda, watée boco ban honda, ka boco ban honda, watée boco ban honda geutanyoe, ka raseuki ureuëng tempe bhai dangen. Ureuëng tempe ban honda. Kadang-kadang watée geutanyoe meudeurita nyan raseuki gob. Watée gob meudeurita raseuki tanyoe, hab keunong corona tanyoe, ka keunong raseuki gob. Ka raseuki dokto, raseuki perawat, raseuki. Maka kadang-kadang geutanyoe meunyeusal deungon peue nyang ka geubri lé Allah. Hana tasadari bahwa Allah mandum manusia geutanyoe, nyoe mandum manusia tanyoe mandum talakée bak Allah. Ya Allah, mudah raseuki lôn, tukang becak, ya Allah, mudah raseuki lôn, ureuëng meukat badai, ya Allah, mudah raseuki lôn, pejabat-pejabat, ya Allah, mudah raseuki. Mandum lakée mudah raseuki. Allah geugilir raseuki, nyang pasti mandum meurumpok raseuki sebagai bentuk daripada nikmat nyang geubri lé Allah Azza wa Jalla. Dan di antara nikmat nyang di luwa geutanyoe dan peugah, iman teungoh meutuah. Iman nyoe tiket geubri lé Allah. Hana mandum manusia neubri iman lé Allah. Maka sabe geukheun lé Teungku lam mukadimah, "May yahdihillah fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah." May yahdihillah, bila seseorang sudah diberikan petunjuk oleh Allah, maka tidak ada satu pun manusia yang mampu menyesatkannya. Bila seseorang sudah disesatkan oleh Allah, maka tidak ada satu pun manusia yang mampu memberikan petunjuk kepadanya. Iman geubri lé Allah, padahai tanyoe kadang-kadang cuco Nabi kon, keuturonan sahabat Nabi pih kon kadang. Taduek inoe daerah nyoe, nyang jiôh pat kubu Nabi pat i Madinah. Lahé Nabi pat i Makkah, tapi geubri iman lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai bentuk daripada geutanyoe geusayang geucinta lé Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka iman mari geutanyoe jaga, iman mari geutanyoe peutheun, iman nyang kana mari geutanyoe jaga, bék sampai iman nyang kana reulée, bék sampai iman nyang kana cebre. Iman nyoe sebagai modal fundamental dalam kehidupan kita untuk melaksanakan seluruh aktivitas. Takeurija ngon iman, taibadat ngon iman, tajak u blang ngon iman, tajak u glé ngon iman, pula kacang ngon iman, pula padé ngon iman, tatarek becak ngon iman, aktivitas-aktivitas keumatan nyang geutanyoe lakukan ngon iman. Sabab peureulée teungku iman. Nyang seandai jih geutanyoe tapeubuet sesuatu kon karena iman, tetapi karena phi bunoe, karena phi, karena dia bacut-bacut phi. Maka jih kadang-kadang jalan hana leuh-leuh. Peue jih hana leuh? Hana phi. Hana leuh. Watée tajak cek nyang rumoh-rumoh janda-janda miskin, tajak cek nyang survei, hana leuh-leuh ka rumoh mi. Hana phi engko. Hana phi, hana péng, mata lhok rusok lam bibi tho péng dan. Hana péng. Majelis taklim kadang-kadang hana berkembang. Peue jeuet? Hana phi, hana péng. Meunyoe taharap bak jamaah pengajian, si 10 katakan. 10 blah reudeh umu ka 80, blah reudeh 70 bak tameh blah reudeh. Tameh blah reudeh, aneuk miet bro, glah sai tadi. Blah reudeh, nyan pih hana ikot pengajian, aduh ha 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 bah. Aduh ha, ditungku ipoi babah bak peugah haba bak turah. Lhèe ôn kitab tiep malam. Wah, lé nyan itu biet. Keumeungup. Tapi bila na ureuëng-ureuëng kaya, bila na ureuëng-ureuëng dermawan, punya kekuasaan, hanya sekedar meuneken, nyan teken tagai, teubiet keudeh dana anggaran sebesar, kemudian teubiet keudeh anggaran blah reudeh untuk kepentingan-kepentingan agama. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyan iman geutanyoe. Dan di antara nikmat-nikmat nyang paleng rayeuk, di sampéng iman Islam, adalah nikmat lahé Nabi, Teungku. Nikmat lahé Nabi. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang paleng rayeuk, nikmat lahé Nabi. Jameun, haba jameun.